Sidroe. Nyang ban siat Islam nyang ka lahé nanggroe Aceh sidroe buah. Peugah hana peue tapeugah. Iban cit barô aman, aman lom ngon peubeureutoh. Peubeureutoh sidroe teuk barô jeulaih hai nanggroe Aceh nyan. Na teuingat watèe masa konflik, na teuingat watèe masa DOM. Ureueng ramé bak teumpat ibadah, ramé bak masjid, ramé bak meunasah. Nyan watèe prang nanggroe Aceh. Tapi lheueh damé nyoe, peue teujadi nanggroe Aceh? Bèk ang tapeugah inoe rakyat biasa, teungku geupeugah bangai inoe dum bak media sosial. Tapeugah geutanyoe teuk ka geutanyoe takheun lah, ka jeuet lah lôn, lôn peue lah sidang pukoe, bui seuduet. Ya, mungken kureueng ileumèe, mungken kureueng adab. Hana panyang sikula. Ureueng droe nyang panyang sikula ngon keupeue, panyang jak geuet, meunoe ileumèe Allah keupeue teuma. Ugoe. Sayang that sidang dua ureueng. Kon keu lôn nyang lôn seusungguh nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, keu ureueng droe. Ha? Karena peue nyang neurasakan, peue nyang neunikmati di nanggroe Aceh hana menyenangkan. Serba kekurangan ureueng droe. Karena dijajah ureueng droe dari ateueh sampoe bawah, kiri kanan, depan belakang ureueng droe dijajah, hana neuteupeue droe. Teuh peugah bangai. Ha? Laôt darat, icok harta nanggroe Aceh, hana icok suatu. Hana teupeue droe. Ha? Gadoh kawar-kawar Aceh Seuramoe Meukah, Aceh hebat, Aceh pusaka kaya, Aceh istimewa. Peue istimewa? Pokok leumo istimewa, gadoh peutimang istimewa, gob Yogyakarta istimewa, indah beutôi-beutôi indah. Taeu Aceh istimewa indah. Ramé, mantong ramé ureueng peuet pageue rhot. Ék leumo rata sagoe, rata gampông, rata jurông. Di jalan ka abéh di aspal. Ha? Mandum jalan di desa-desa ka abéh lagèe kota ka. Keunan geupeugah lé gurèe geutanyoe. Ureueng pajoh hareuem dum pane na malèe bak peugah haba. Hana malèe bak peugah haba, kulét bui teupèk bak muka. Hana malèe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapeusampoe syedara meutuah. Kenapa kon ulôn sayang keu ureueng droe, ulôn seumike keu ureueng droe. Andai saja lôn hana seumike saban cit lagèe ureueng Aceh laén di donya. Tapi kèe biet Aceh. Nyang ka ié boh meujampu kèe maka keu seumike nanggroe Aceh. Nyang mungken gob ié boh meujampu nyang leupah keunoe u Kanada, maka jih hana seumike keu Aceh. Ilôn gentel-gentel geupeugah haba, peudeh hana seunang. Apa mai lôn meurumpok kèe inoe bak Aceh. Iba, hana agam kèe, kon bencong. Karena lôn ié boh Aceh hana meujampu ngon ié boh Jawa, hana meujampu ngon ié boh keudroe Belanda. Nah, maka lôn kupeugah haba lagèe na. Hana peureulèe piak teumakot meunyoe kon ié boh Aceh, ié boh Aceh seumike lagèe lôn seumike. Kenapa kon? Karena tajak deungon nyawöng bansa. Ha? Tateupeue droe teuh refuji. Ha? Tatamong lewat suaka politik. Jadi berpolitiklah di saat nyoe di luwa nanggroe seumike. Ka hana jeuet politik bak internasional kadang bak kantô, oke, berpolitiklah dengan suara. Untuk tabuka suara. Nah, nak muphom bansa Aceh, nak jiteupeue sejarah Aceh. Bukan saban-saban meututup sejarah Aceh. Nyang na di dalam nanggroe pih, kawar-kawar bila bansa, kawar-kawar bila agama, kawar-kawar tukong akidah keislaman. Nyata-nyata lam pap mai sejarah dihapuskan di nanggroe Aceh. Agama cit hana peue tatanyong. Agama cit ka dibebaskan dari thon 2016. Rancangan memang kafé laknatillah thon 1999 dikeuneuk jak peusesat umat Islam watèe masa konflik Aceh. Ureueng droe hana neuteupeue. Hana neuteupeue, keuneuk jak peukristen bansa Aceh di nanggroe Aceh. Tapi sebagian lheueh damé Aceh, thon 2016 dikeuneuk jak bebas agama. Disambot si David daripada USA Amerika, soe nyang sambot ketua PAS. Nyan awak PAS, nyang peureuté-peureuté asèe keureubeuen. Nyan awaknyan nyang peubebas agama, teumasok di, ha, bekerja sama dengan kafé Buddha Cina. Nyan cit, bui seugot nyan cit, tu bui khaini nyan cit. Ureueng peuriksa agama nyan awaknyan nyan. Takbir, jihad. Peue jihad-jihad man? Jihad-jihad keu partai. Igob dijihad, diprang sabilillah. Jihad peureuté di kaum munafék dum nanggroe Aceh. Jihad keu koma, jihad keu ureueng poh bansa. Na manik bajeueng nyan? Na manik bajeueng. Jihad bila partai. Kon jihad poh kafé. Kon jihad peudong ateueh agama Allah kan? Binatang. Ha, ubah-ubah akai nyan. Memang meunyoe biet haram jadah, ié boh bui, ié boh asèe meujampu ngon ié boh Belanda, tukang peuhanco agama. Bèk sok-sok malém ureueng droeneuh Teungku meutuah. Bèk sok-sok malém. Bèk sok-sok pakai pakaian rapi seolah-olah ureueng droeneuh, nah, ahli kitab. Seolah-olah ureueng droeneuh ahli nujoh. Lagèe nyan kon na gunci syeuruga bak ureueng droeneuh. Bèk na tatipèe umat Islam lewat agama, bèk na tatipèe umat Islam lewat ayat Teungku meutuah. Bèk na tatipèe bansa lewat hadis nyang jak layangkan lé ureueng droeneuh. Kaseb, bèk lé neutipèe. Inoe memang bila huköm, bila agama, ha? Bèk ateueh-ateueh panggong jak peugöt-peugöt bangai. Jak bila partai ajak rakyat, neupiléh bu seugot nyoe ka meukeue. Bèk meunan Teungku meutuah, bèk ateueh-ateueh podium inoe. Ha, jak mita suara teuh bak rakyat, bèk yue bak Teungku. Karena Teungku ramé aneuk murit, yue bak Teungku. Bèk lagèe nyan jak keulabèe bansa Teungku meutuah kaseb. Hareuem taboikot, hareuem nyan tapeupiléh nyan na neuteupeue. Hah? Na neuteupeue? Boikot nyoe geuteupeue, tateupeue droe teuh Islam hareuem geutanyoe tajak meucoblos. Tanyoe yue buka kitab goe-goe nyang sahih bak gurèe keuh. Nyang seupôt rancangan, soe cipta nyan? Nah, partai nyan soe cipta? Politik bukan kita tidak bisa berpolitik, boleh. Jeuet tam politik, tapi politik kiban? Nyoe politik-politik haram jadah lagèe nyoe, ya peugah. Hah? Ya peugah lagèe masa Nabi. Nabi na politik. Ya saban lagèe masa Nabi. Masa Nabi berpolitik menjalankan agama Allah, menjalankan perintah Allah dan menjalankan hukum Allah. Nyoe politik lempap asai-asai nyoe peue jalan, jalan peukoma. Hah? Jalan ék duek ateueh panggong sandiwara. Jalan duek ateueh kurusi mewah, puta-puta tipèe bansa. Hah? Oh, han jeuet tapeucaya. Ha, peue nyang peumimpin nyang adé ka lahé di nanggroe Aceh nyan piôh Teungku meutuah. Pakon han tujoh lapéh, pakon han lapan lapéh geutipèk sireuban ateueh ulèe? Pakon han geupakèk bajèe-bajèe diamond mantong nyang meukilat-kilat? Hana peue nyang meurumpok. Lewat partai nyan na peumimpin nyang adé Teungku meutuah na, mantong teurimong amanah di pusat. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe nak carông ureueng droeneuh syedara meutuah. Han ék tapeugah haba pih ureueng droeneuh, bangai-bangai klo. Bangai that ureueng droeneuh mantong. Jak gula panyang-panyang. Peunoh han jeuet, teupeu han jeuet. Keu jeuet meunan beuh. Laén uroe tasambong lom. Oke? Jeuet meunan, teurimong gaséh syedara meutuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sigoe teuk lôn lakèe meu'ah. Mungken na menyinggung perasaan até ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah bri that beuh. Hana maksud lôn dan hana tujuan lôn nyang brôk keu ureueng droeneuh. Teurimong gaséh sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peugah haba beujeulaih-jeulaih bacut.